Shalom, oras madihita saluhukna, huriani tuhata, adorang sotapuka parminggota, taparadima roha doho pikirata laho marsoba tutuhata, parjolo mahita martangiang nahohom diinganat tabi. Amin. Maridde mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama, au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguanna ganupari, uju di tonga-tongani biru-biru akka nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata pargugu naso hatudusan, naso marmula naso marujung, di perbagai hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus,
Lehonommu hasesan ni dosa, hati goran dohot hanguluan sa liling-liling na dihami, asi maroham lehom may dihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toddim, asa hululuy hami pangurupion siyak ko, moloro pangujunan tuhami, say pahot marohanami, asa tung porseya hami dihatam dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan sa liling-nililing na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahu do jahuba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong, ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan di bata, lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon nahubar tu patik mi. Amin. Marid di mahita. Dosa
tapaserep jala tapau dukbe marohatta diadupan ni debata, laho manopoti dosata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu nasohatudusan para si roha mida hami nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahatod do hami tubu, jaladang adong hapurseyaon di bagasan rohanami hian, saluhu do hami manibil sian akka dalammu, matsay gudang do pangalosion nami di patikmu, alay ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akka dusa ni haposoon nami, dohot pangalosion nami, say ingot mahami hobartu asin ni roham, dohot dinggan di basam alani guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima bagabaga ni dibata taringot to hasisan ni dosata. Songonodo pakaholong ini dibata di portibion. Polado anakna nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa mangulu nasa liling-liling na di ibana. Hasa nga pema di dibata na di gicang. Amin. Hatani dibata epistel turpuk di hari mingguon, iman tersurat di Yohanes biduonom, mamukka sian ayat 25, sahat rodi ayat 35, tajahama margati soring. Jadi dung jupang nasida ibana di baribani tawi, ninna nasida mamadok ibana, guru sadihari dohoro tuson, dungi ninna Jesus mamangalusi nasida, natutusi tuturo namu dokot tuhamu, dilului hamu pe au, dada alana dapot rohamu natadai, tung alani nabu surido hamu nangangan roti. Unang masi panganon naulo salpu ulahamu, alay si panganon namian rodi hamuluan saling lilingna, nanaing lehonon ni anak ni jolmai tuhamu, ay ibana do di hati dakon amai debata. Dungi ni narasida mamadok ibana, dia mabahen nami asahul ulahami akka ulaun lomoni rohani debata. Dungi ni na Jesus mamangalusi nasida, haporsiyay hamuma nasinuruni debata, ima ulaun lomoni rohana. Dungi ni narasida asa dia matadda
Ia opunami mangan manna do di parhorsihan songon natar surat dilehod do roti sian banua gijang panganon nasida. Dumini na Jesus mamadok nasida na tutudo hatakot Tuhan. Apala sinusa mangalehot Tuhan roti na sian banua gijang. Damangido mangalehot Tuhan roti na tutudo na sian banua gijang. Ay natuat sian banua gijang do silehon hanguluan tu portibion ido roti nasian debata. Gabedi dok nasida ma saitong malehot Tuhan dali Tuhan roti sisongoni. Dungi nina Jesus ma madok nasida au do roti hanguluani sadok naso malebe manangise naung rotu au jala naso tupa be mauas manangise na porsea diau ido sahatna mertua ma akan tumangihon hatani di bata jala na peopsa. Amin. Taha tidak ko mahaporseaw tay songon nahina tidak ko ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na sohatudusan na tumopalangit do tano au porsea di Jesus Kristus anak debata jahuba na sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabiya siya todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajalo ibana di hao pinarsilang na tuat tubanuator dong ditanom na mulak mangulul di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata jahuba amanai pargugo na sohatudosani di sima ibana pay mamulak sugut tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan yalak Kristen akan nabadia doh dia sani dosa doh dia tai namadok mulak mangulu sugut daging yalak naung mate doh dia muluan na sora suda. Amin. Tabi gema titing ni minggu di huriata Tikting namasa di HKBP Sutoyo Minggu 25 Juli 2021. Sada, gor dohot topik minggu. Gor ni minggu sadarion ima minggu walu dung trinitatis. Minggu paluahon dung minggu si hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu diramoti debata do bangsona. 2. Parmingguon dibagas. Khabar tu perpanjangan ni PPKM darurat 26 Juli 2021 dot arahan ni Menteri Kesehatan Gubernur DKI Jakarta dohot pres HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite surat naung jinalo taringot parminggon di gereja
Paboa ibadah Minggu HKBP Sutoyo tanggal 25 Juli 2021 di Patupa secara online live streaming Jala Tahitoma di Bagas Tabe. Ibadah Minggu tanggal 25 Juli 2021 di Gereja Masot Majo. Ibadah Minggu Boy Matahiton Marhite channel YouTube HKBP Sutoyo pukul 10 WIB bahasa Batak pukul 15 WIB bahasa Indonesia. Songanima pinasahat buah-buah tuhita ruas ni HKBP Sutoyo ruas tamu. Toktong mahita menjaga kesehatan B jala tahito ma protokol kesehatan. Tatangnya koma asa tumibu salpus haid koronaun di pas-pasu Tuhan mahita. Tolu. Pendataan jemaat terpapar COVID-19 sia. Hobar tu pangiduan sian distrik Walu HKBP DKI Jakarta pendataan taringot turuas nahona COVID-19 di gelombang napa duhon di bulan Juni 1 sonari. Pina botoh maturuas dot parhalado nahona COVID-19 asa dipasahat madata na tu situa sektor nabe. Disalut nai jumolo hupasat hami maulate. Tuhatta mana mangalehon hama malum ni sahid dot hayap hahipason tuhita salutna. 4. Pertanyaan sektor live streaming. Patupon ni huriatta do pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dot live streaming di hari Kamis 20 Juli 2021 pukul 10 30 WIB. Nahina suton di pendeta dot parhalado HKBP Sutoyo. Pinangido matu nama husuton pendeta dot parhalado asaro madohoti ibadai. Dala ruasna di sektor-sektor boima madohoti ibadai marhite channel YouTube di Huriatta. Link ibadah pertanyaan ni disagihon situasi sektor 30 menit adorang so dipuka ibadai. Marsangap ma di Bata. 5. Pertanyaan sektor Cibubur. Jumat 20 Juli 2021 sektor Cibubur patupahon pertengahan sektor marhite-hite Zoom meeting. Nama ngasuton pertengahan sektori keluarga AS Huta Barat Inang JRM Boru Siregar. Masuk pukul 20 WIB. Zoom meeting ID dohot password di Paboa Marhite WA Group. 6. Kebaktian bulanan. Sabtu 31 Juli 2021 NHKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan marhite Zoom. Kebaktian bulanan ini mulai pukul 10.30 pinanggido matu sude NHKBP Sutoyo asa madohoti kebaktian bulane. 7. Pendataan jemaat terpapar COVID-19 sia. Khobar tupang idoan sian distrik Walu DKI Jakarta pendataan taringot turuas nahona COVID-19 sia di gelombang napaduhon di bulan Juni 2021 1 sonari. Pinabaton turuas dot parhalado nahona COVID-19 sia asa dipasahat madata na tu situa sektor nabe disalut nai upasahat hami jumolo mauliate. Walu buah-buah turuas taringot tu iuran. Nunga di paboton huria marhite tikting subkopi. Naung ditongos tuhita marhite WA Group huria dot sektor tabe. Di baheni pinangido ma tugan ruas asa taparohau ma guar tabe. Mula adong nasala mananang ikon sipatu reon asa tasukuma tu sekretariat ni huriatta. Sia rapat pendeta distrik. Rapat pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 21 saat 27 Juli 2021 nunga sidung jala mardalan dot denggan. 10. Barita habot di roha. Nunga jumolo marujung ngolu ruas ni huria. Sada Maidin Turnip Rabu 22 Juli 2021. Tutup umur 50 tahun. Hina baluhon ni inang Lasriana Boru Sinaga sian sektor Cipinang Bali. 2. Saudur Mardurum Boru Pangaribuan Sabtu 24 Juli 2021 tutup umur 73 tahun
hinabaluhon ni amang nadadap nahinan sian sektor maesari. Tuhata mangapuli keluargana ditinggalhon. 10 sada sumbangan di jalo huriata do sumbangan bunga ni altar tu Minggu 25 Juli 2020 sada sian keluarga R Sitanggang Inang Boru sian Turi sektor Warung Sau Tangyang Pangidot tu debata anggia tumibu malum ruas dot parhalado HKBP Sutoyo natongon terpapar COVID-19 sia di pasu-pasu tuhat tama na pasaton sumbangani. Lau pasikopon titingon boy mataja dititing PDF naung disagihon huriatta. Songanima saat dititing di huriatta di minggu sadarion di pasu-pasu di bata mahita saludna. Botima. Mari demeta. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna uriani Tuhata damang dainang do sude matai kita namat dohoti ibadah secara live streaming baik nadong ro nuaing tu bagas joroon suang songoni nama dohoti sian bagas tabi hamuna saluhutna nau parasanga pihami hatan diribata nagabi jamita dihita di bagasan minggutta sadarion ima sian 2 raja-raja opat ayat 42 sahat tu 44 ujahama tutonga-tongata takasma tapayuti hubbe di bagasan rohatta di parmuru si Elisa 100 halak marhite 20 sagu-sagu lungi Roma sada halak sian bal salisa nama buan di halak ni debata aka sagu-sagu patu monaan 20 sagu-sagu sian eme sia simun dohot itak sian dahanon na binulgang di bagasan hadak kadanganna dungini na si Elisa ma lehon mai di situan na toropi asa mangan nasida dungini na naposo naima behama pangalehokku mengganupi 100 halak alai ninna si Elisa ma saya lehon mai di situan na toropi asa mangan nasida
Ai songonod do hatani Jehovah ikon mangan akka jolmai jala ikon arong dope teba dungi di parade mai di jolo nasida gabe mangan nasida jala arong dope teba hobar tuhatani Jehovah ima sahat ni turpukta di minggutta sadarion sia turpuki tongo takas taboto di pataru do hita tu sada tema de bata mangaramuti hita Allah memelihara umatnya huriana hinaulongan di bagasan Yesus Kristus hamuna karongan rahyaro kita membagi sada peristiwa nama saya mengerikan alai sekaligus mabain roha takjub arong do sada halak na mengalami kecelakaan nama saya parah alai ajaibna selamat do ibana sen kecelakaan ni habe molo setabiamu pamerengan ni si malolong di jolma sian sudut mobil manang kendaraan na pinakenai songoni nama parah na mobil na alani kecelakaan ni ale ternyata selamat do ibana mengulu do ibana na tapi ikon mengalami luka-luka ibana jolma nama mering peristiwa madok anggo mamering kira ni mobilona teh secara semungkin bebana mengulu selamat. Ale ternyata selamat do mana? Manang dihamunak kadongan na hinaulongan. Siya kita opera setabi tong do hita adong nama kilala na di balua de bata Jehovah doau di bagasan parmuluaku. Siya dia mai ada arong do siya kita on baik naro di gereja on manang di bagas tapi na di palua di batasnya dia siap permarahan. Arong do hitaon ra na di palua sian situasi nasanga terancam hosatta ala mengadopi malapetaka hita na menghadang di parngulutta. Rabo itu arong siya kitaon na di palua sian parsahiton na sampai mengancam hosatta, mengancam ngulutta. Alayak kadongan intina sahat tutikion mangulu do pehita marhosa do pehita holan ala niasi ni rohani di batang karena hanya pertolongan Tuhan marhiti hurian itu hatta naing dohonotta di tonga-tonga ni ngoluta asadong setabi pemahaman di hita bahkan kesadaran di hita marhite pengalaman refleksi di tonga-tonga ni ngoluta perenungan di tonga-tonga ni ngoluta bahwa ternyata Tuhan tai punya 1001 macam cara lau mangaramuti lau memelihara akayana konna akana persea tu ibana alana marhiti akana pengalaman na tadupi pengalaman ni haporsiautai sasitong na ikon pos dorohata na sanggup do debata memelihara na sanggup do debata mangaramuti hita nakpe hita mengadupi akka hamawolon. Jadi Tuhan itu tidak kehilangan cara, bahkan istilah mengatakan 1001 macam cara sanggup Tuhan lakukan untuk menolong orang-orang yang setia kepadanya. Nang di bakasa turpuk taupe di hamuna na hinaulongan, taida do, songo dia do Tuhani mangaramoti memelihara jolma na porsea. Nagabi siutoni bana, nakpe di bagasan hamaolon. Itu nakin na taida di turpuk tahun molo tapa manak nakin. Alana di tikli turpuk tahun di masa ni si Elisa, masa 7 tahun masa kekeringan. Akibat di masa kekeringan ini gabe masa
kelaparan di tengah-tengah ni bangsa Israel. Alai di situasi na kekeringan ni, na masa kelaparan ni, arong masa halak rosian Baal salisa, madapoton si Elisa, na poso ni debata. Didok nakin di leoni mana ma 20 roti sagu-sagu, dokor sakantong itak, manang gandum. Di leoni mana songon pilihan ni mana, songon persembahan ni mana, tu debata marhiti na posona. Dung ita ida nakisya turpukon, dung di jalo si Elisa disuri mana ma pelayanna na posona, mangaleon tu 100 halak, na tongon rap dohok na sida, na say manghiuton na sida, manghiuton si Elisa na poso ni debata. Tapamana nakiditurpukon, si Elisa manuru na posonai asa dilegon mangan jol manarap dohok nasi dan na 100 halaki markite 20 sagu-sagu. Si Elisa manuru marojakan Tuhatan di debata. Dia memerintahkan hambanya melakukan itu berdasarkan firman Tuhan, berdasarkan huaso ni hata ni debata. Ale taida nak kini turpukon anggo hambanai na posonai na posoni silisai dipakai mana dokan etong-etongan di jolma, pikiran di jolma. Ay wano neng leonoku mangan 100 salak narap dohot di tahun. Hape ulah 20 do sagu-sagu roti. Ido nalidok ni na poso ni silisa. Alai hamuna na hinaulongan hata ni debata dohot huaso na dibata na dipangason si Elisa gabi doki mana ma tu na poso ni si Elisa ay songonod do hata ni Jehovah ikon mangan jolmai jala ikon arong do peteba jala di bagasan hata ni debata dohot huasonai taida nak diturpukon dia na parpude apa pelopati amunak kadamang dainang na pinarsangapan toho matong mangad do jol mana 100 salaki markite sagu-sagu 20 baka didok nakin arong dope nasisa arong dope nalubi arong dope tebana hurian na hinaulongan na di bagasan Yesus Kristus marhiti turpuki ahado naneng dohonon na disosoi tuhita di tonga-tonga ni ngolutta. Na perjolo perlindungan nami asa urang sudat hita mabagen nadenggan di tonga-tonga ni ngolutta manang natu debata manang tudonga jolma pei nate pe hita mangadopi hamaolon. Jadi asa unang sudah kita mabaynakan nadenggan tumpe di bagasan hamaolon nata adopi. Ay tayo na nakisya turpukon kan masa pe kelaparan ala ni kikiringani ali adong do sahalak narosyan balsalisa di pasahati bana do pilianna tu Jehovah marhiti si Elisa. Alani haneng donot tadi tonga-tonga ni hita na masaw. Alani nakita pe hamuna hurian itu hatta tukpe masa nuain kopi 10 siaon na idok na sonari istilah PPKM lepe lopat. Gudang dope manang torok dope na mati ni covid. Gudang dope halak na terpapar ni covid. Aleneng dohonon ni trupuko tu hita na parjolo nakin unang mai manudati rohatta lao beribadah tu debata. Unang mai gabe menundati hita lao pasahaton peleatta tu adopan di debata. Tupe live streaming kita beribadah. Tupe olah sejabu kita beribadah. Unang atong kopiton gabe menundati hita gabe somar minggu pe hita sejabuta secara live streaming. Bakadang tapasahat be kewajiban tai
peliatai tu ado pandiri bata. Ale taberang nakisya turpukon anggo halak na rosyan bal salisai tukpe mangadopi hamaolon situasi kondisi hamaolon ale tetap do di pasahati bana pilihan na tu di bata. Setabi sangat muna uria do parhaladu na parsanga pihami. Unang manian arong dupe pemahaman di kita ikon narodo iba tujoroya sa pasaha tu pilihan iba. Ale boy do siya nakka macam cara. Asa songo na ilok niturpukon. Anggo kewajiban ni sahalak siyan bal salisai. Tukpe mengadopi hamaolon. Tetap do di pasahati bana tu di bata. Dang manudati hamaolon tantangan hasusani. Lau pasahaton kewajiban na tu di bata. Napadua kon siya turpukon di hamuna na hinaulongan. Asa marujakan kita tuhatan ni dibata dohot huwasona. Disandok gulmit ni parnguluotta. Data ida nok kini turpukon. Anggo naposo ni selisay mandok ay wano neng leonoku sagu-sagu 20-on. Tuhalak na 100 halak. Alay ang go si Elisa idokibana ikon mangad do leom may tunatoropi hata ni dibata mandok ikon mangad do akajol may jalabakan arong dope natiba ibana mangasakon hata ni dibata ibana mangasokan kuwaso ni dibata di tonga-tonga ning uluna hurian itu hatta taboto do hagugon ni jolma kemampuanku kemampuanmu na setiap songo dia pe sangapta songo dia pe hamorauta terbatas do kemampuata do cara berpikirta ale unang salah hita ale yang hagugon do huaso di dibata dang bui diukur marhiti logika do paretongan ni jolma aidang adong nasotor patupa debata Jahuba molo nunga debata turut campur molo nunga debata na ikut turun tangan ketika kita berserah kepada Tuhan angkat tangan maka Tuhan pun akan turun tangan melakukan yang tidak mungkin menjadi mungkin alani konpos marohatta diramoti debata jala dipasu-pasu do halak nama kangolukon hata di debata nunga di jami tahun dongan yang di pertangyangan ima istilah ni pimpinata nama dok irrational faith artinya iman yang melampaui pikiran da gurang doa mang nama sa di tonga-tonga di nguluta na taida mungkin rata alami di tonga-tonga di nguluta gorang nasoboy terpikiro kita mariti akan nama sa tonga-tonga di nguluta alay boy doi ta alami ala debata campur tangan ternyata kuasa Tuhan itu peristiwa yang kita alami itu karena campur tangan Tuhan melampaui apa yang kita pikirkan itu irrational faith dah hari bagi hamu arok kalak amat taido inatai marmotor marboncengan alai anak nai memetia dupe ia bingan ninat taido mangalewati dalan ia birang nasida arong hauma ngatongon koring itabrak kol diesel situ lupa ropatima motornya matai mati doa mati do inatai ale ternyata geleng nai mangulu do sapat do tu haumai terpental sia tangan ni inatai na mangabing geleng nai jol mana mamerengi anggo matai natai dak tertolong be ale geleng nai mangulu do bukankah itu sebuah kejadian yang irrational faith alani halak na mangului hata ni debata Jahuba
Na so mungkin boy do gabe mungkin alamon ni ibana. Si Paul surot ta buaro tahe. Tong do rade au setia mengului hati di bata taat kepada firman Tuhan walaupun itu sulit aku pikirkan. Rade do kita mardok Tuhan masih mau do sia turu aku. Alai homa Tuhan na mangula. Huloi mahatam. Uhud marsigatung marpakirimon tu pertolongan nasihat Tuhani. Iko songonido pemahaman. Nama asari tonga-tonga ni uluta nang netiki mangarupi hamolok kita di bagasan tikion. Napatuluhon ma di hamuna na hinaulongan. Turpukon manosoi au rohotamu. Asa olo kita gabi saluran berkat supaya kita mau menjadi saluran berkat di tengah-tengah kehidupan kita. Data ida no kisah turpukon satabi si Elisai dang sahalak na egois. Ai hatna dosa sitong na mamake manang mangaton 20 roti sagu-sagui. Itu ibana do dilehon. Songon na poso di debata ibana. Ada tabereng na kisah turpukon hamuna kadongan dang dipergunahon ibana i. Hak nai hola tu diri na sendiri. Idokom matu na poso nai. Leom mai tuakan na toropi. Ikon mangat do nasida. Dia tidak memikirkan dirinya sendiri. Dia tidak egois. Rade jala rela do ibana. Asa dibagi-bagi honi mana roti itu akan asing. Pasu-pasu na jinalo ni ibana. Dibaheni ibana itong gabe pasu-pasu. Tu halak na asing. Alani. Hamuna kadongan. Buaro kita di tonga-tonga ning uluta. Asa gabi saluran berkat. Nah tapi gudak kita nuaing na mangamoli na mangalami hamolon nalani kopiton. Ale gabi sugda do kita gabi saluran berkat. Lahu berbagi tu akan mengalami kesusahan ala di dampak ekonomi, ala di dampak kopiton. Ison ma disosoi rohata. Asa gabi saluran berkat kita di tonga-tonga ning uluta. Supaya kita mau berbagi di tengah-tengah kehidupan kita meskipun kita mengalami tantangan dan pergumulan saat ini. Kupat orang main marhiti ada cerita di buku 100 Inspiring Stories on. Dicerita do di son di hamuna na hinaulongan. Arong masahalak ama. Jadi roa saya terus sudah non tang barnaso. Udah naro warni tahe. Lu songoni ya terus seru udah nun. Ya. Oh, idok dongan ini awet hujannya ini atau kan? Itu. Jadi itu robosi mana mak? Marmoto di mana? Orang amal di mana? Mangam mai mana? Di pinggir jalan. Arong mai warung tenda. Mangalang pecel lili. Pas dah mangani mana? Tabui mana na mangani? Ibering mana ma? Arong ma ama-ama dohot inain ang berjalan. Serta bisa ngak muna salak pemulung. Mabuan dua geleng na. Memet dope. Anggo geleng na dua ipa masuk do tu garu bagi. Soma garu bagi pas di tempat ni amat tahun namangani. Ambil mani mani perrohoni mana matong. Ipa jono amat tahun mak tu parwarmi. Ipesani mana ma dua idahan dua ayam goreng. Itu pedi dokot pecel lili arang dotong si gariskan ayam goreng. Ipesani mana mai? Udul ma amat tedo inatai dok geleng nana duai ibangkui. Jadi amat tahun nakin nang udah sekari jui namangan ibana ibu mai parwahon. Habe laki kan opat talak do.
Nah pesan hola 2 doi dahan, 2 piring, dohot 2 ayam goreng. Iparo nama taima. Ibu tuh hangu udah manginang namangan inat taido dohot 2 geleng nih. Anggo matai tu pesongon nalu jai mana? Hud di mana senyum mamereng inat tai dohot anak nada 2 imangan. Alabui songon natabu halaki namangani di dai bana. Ibereng anak nai matong bapak nai dang mangan. Alai dokon anak bapak nai mah udah makan aja nggak apa-apa. Oh gitu Pak, iya. Indah matokkan. Kan sekarang kan ulang tahunmu. Makanlah, datang. Walaupun cuma ini yang bisa bapak kasih. Ayam goreng ini. Kalau kamu senang, kamu makan, bapak udah senangin datang. Tarbigi mai tu amat tahun. Naro perjulunakin. Bah. Holan inat tai do anak nana 2 imangan. Anggo amat tai tumpelu jai mana berusaha do mana senyum. Habe na ulang tahun dosa ada anak nai. Holan manuk goreng do na buih lian di mana. Duk songoni hamu nakadongan itor songon na wama tahiro na kutahe. Madi tu mapakilalan ni amat tahun mamereng cerita ni amat tahun mabigi cerita na itong. Makanlah kau kan ulang tahun sekarang. Bapak sudah senang kalau kamu bisa makan. Itor ala setabi ala madi tu pakilalan ni mana mabigi nga songon na ro iluna. Ala ni pitor di ngoti mana matong lagu ni Padita Jepri S. Chandra. Lak boto hiya ingot tamu lagu ya. Ku tahu Bapa peliharaku, dia baik, dia baik. Ini ada song ini mah awal di lagu ini. Ala ni ada orang so tumpah air matana. Ngasai mana mangan, memang pada saat ini Peter Law memang tu perwarungi. Ida foto mana masih sip. Itu kone mana matu perwarungi. Pak, tambahi ayam gorengnya. Berapa orang mereka tambahi ayam gorengnya? Bila perlu tambahi nasinya. Ini saya bayar. Sisanya pegang. Nanti kalau kurang kasih tahu sama saya. Saya kan sering makan di sini. Inna amatai matu parwarungi. Dungi pitor hatok-hatok memana lau. Hamuna dah hinaulongan, udah dakin buaro hita asa gabi saluran berkat bagi orang lain. Suku-sukun. Apakah dalam hidup kita ini kita selalu mengucap syukur atas hal yang kita miliki atau yang kita punyai? Mana ujujotan do kita setabi saya marungu tunggu saya berkeluh kesah. Dia karena sorong do pedi hita. Dia karena sosau do dia karena sinita ni rohata. Holan na mengeluh. Setabi holan na marungu tungut. Holan mamereng dopak. Nasujupak kita do pedi tonga-tonga ni waluta. Hamuna na hinaulongan, kalau kita hanya asik menikmati berkat kita sendiri, berek kita mah dangarun kesempatan di kita lo memikirkan halak nasing yang tidak seberuntung kita. Ulok nakin di situasi kopi ton buado kita sabui tetap saluran berkat di tonga-tonga ni wuluta. Berbagi berkat bagi orang lain. Mungkin sudah lama kita tidak berbagi. Yang terus berbagi silakanlah berbagi. Siapa yang mempunyai keadaan yang lebih baik berbagilah. Siapa yang lebih banyak berkatnya berbagilah. Bagaimana kita menyikapi situasi yang kita alami pada saat ini di tengah-tengah kehidupan kita. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, dia memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Amsal 19 ayat 17. Posro hatta di pasu-pasu di batado hita, molosian rohana tulus hita,
berbagi di tengah-tengah ningulutta. Amin. Martangiang mahita. Muliate ma rohanami di ho Tuhan. Nunga dipakulingo kami marhite hatam. Mulu di bagasan turpukon terjadi do pengalaman kerohanian irrational faith, iman yang melampaui pikiran. Songon halak na porsia kami Tuhan, heado huadupi kami, jala joddo hubege kami aka kesaksian akan namasa na neadupa di sahalak jolma na sosiat tu pikiran alai masa keajaiban, masa na sotaretong rohani jolma, ima pengalaman supranatural, pengalaman keajaiban di tonga-tonga ningoluna, ala dirajumi ibana i debataro na patupahoni, debataro na berkarya, na bertindak di balik ni gabe tarbayan ibana, gabe daporsa ibana Tuhan, diaka na sosiat tu roha ng pikiran na. Alania li Tuhan debata, pasu-pasu mahatami, asa totok kami, mangasahun huasom, mangasahun hatam, marhite na ulo kami, mangului ho, mangului paretam, di bakasan hasatiyaw kami Tuhan, dala totok kami marhabadiyaon, tukpe, huadupi kami, akka pergumulan, akka hamaolon, akka kesulitan, aledang mangurui di semangat nami lau toktong jonok tuho marparsaurat dohoto pasahaton nagabe kewajiban nami tuho Tuhan ala pos doroha nami tuk dogogom do huasom ay Tuhan mual ni pasu-pasu doho lau pasahaton akan narikoti di tonga-tonga ni ngulu nami maka lobis yan na pinikiran nami mampu doho Tuhan lau patupahoni marhiti hagugon dohot huasom. Alani ali Tuhan debata nang di situasi Covid na wala miamiope Tuhan. Melotuk petorok dope na hubege kami baritana. Nagudang naguan ho salani Covidon. Nagudang dope na terpapar Covid. Melotuk pe hubege kami nunga moru alani PPKM darurat. Nagabe beruban waing tu PPKM lepelopat. Ale Tuhan debata halongangoni na dari pataria soli turpukon ipe boido masai mujizat Tuhan boleh terjadi sampai saat ini. Dangarong na sotar patupaho. Alani ale Tuhan debata asi maroham Tuhan mangula mahagogomu do huasom di tonga-tonga ni bangsot Tuhan. Di masa pandemi COVID-10 siaon, asi maruham di hami Tuhan, melotuk pe Tuhan di daho di tatap ho hami Tuhan, godang na mahiu, godang na ganggu di hapor siaon na Tuhan, unangi menudati roham Tuhan, lau patupakon halongangoni, lau patupakon asini roham di tonga-tonga ni bangso namio Tuhan, aituk dogogom do huasom Tuhan. Melonunga turun tangga ko melonunga mangula ho Tuhan. Ahape boy do tarpatupa ho Tuhan. Alani pabenge marohanami Tuhan. Songon halak na porsia kami Tuhan. Sioloi ho. Huloi kami manang pamareta nami. Asa tertib disiplin kami Tuhan. Di prokes protokol kesehatan ini. Nang mangulahon vaksinasi Tuhan. Uhud martangi yang mangasau ko Tuhan. Asa padommu kami Tuhan, asa ramotammu kami Tuhan, supaya Engkau memelihara kami di tengah-tengah kehidupan kami, atas apapun itu Tuhan, termasuk atas COVID-19, Kau jagai, Kau lindungi kami Tuhan. Yang sakit, yang terpapar, Kau sembuhkan Tuhan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Engkau sanggup melakukan yang tidak mungkin menjadi mungkin. Pargogoi nasida Tuhan, kuatkan iman dan pengharapan mereka. Tetap mereka bersemangat, terus mereka mengucap syukur, supaya imun mereka bertambah,
iman mereka tetap teguh dan pengharapan mereka tetap hidup. Di sima ho Tuhan mangula tungolu nasida Tuhan. Diaka namarlungun ni roha ala marsirang sian hinangolongon ni rohana Tuhan ala ni hamatean nabi nain ni covid dohor sait nasing pe Tuhan tungasi maroham Tuhan apuli manasida Tuhan pargogoy manasida parrohai Tuhan pabenget nang rohana sida Tuhan asa totong nasida marpos ni roha Tuhan peliharalah mereka Tuhan, hiburkan mereka, penuhi apa yang menjadi kerinduan hati mereka, supaya mereka cepat terhibur. Kasihani dan tolonglah mereka Tuhan. Nang diaka ruas muriap ya Tuhan, dia kana sinita ni rohana Tuhan, dia kana marlas ni roha, dia kana marulang tahun kelahiran, na marulang tahun perkawinan Tuhan, dia kana toras, nalau pasikolahon ni anak kona Tuhan, nalau melanjut, baik tu perguruan tinggi negeri nang perguruan tinggi swasta ya Tuhan. Nanang manggarra ka biaya kuliah Tuhan, dinaing semester na baru Tuhan. Nang dia ka nang lulus, nang dapat gelar kesarjanaan na Tuhan. Doh dia ka na mangalului karejo, dia ka na mangalului sirokap ni tordina Tuhan. Dia ka na mauas Tuhan di pasu-pasu pari anak kono Tuhan. Ale Tuhan di mata, saluhut na Tuhan. Sihol ni roga, sita ni roga nasida, nang sihol ni roga nami Tuhan. Hupa sahat tabi matuho Tuhan, hupa gonggopok kami maho Tuhan, tungasi maroham Tuhan. Oloi ma akka pangidoan nasida Tuhan. Mau lihat ma Tuhan. Saya martaba-taba malas ni roha nasida, pamuzion nasida di guarmu nasumba diai, diseret ni roha nasida Tuhan. Diaka namarlas ni roha ala ni pasu-pasum. Mana ngahape bentuk ni pasu-pasu na di pasato tu nasida Tuhan. Mau lihat ma Tuhan. Lemar sangat maho Tuhan. Diaka pasu-pasum nang pabahenamu di tonga-tonga ni ngulu nami. Dia kana pasahatot pilihan, dia kana pasahaton ucapan syukur, hamolateon. Doh kewajiban na pe Tuhan. Dia ka keluarga na pasahaton lasiroha na sida manangalani aha pe Tuhan. Na di pasak na sida tuho marhite huriam Tuhan lam tabay pasu-pasum Tuhan. Lam tabay Tuhan las ni roha ni nasida Tuhan. Moliate ma roha nami di ho Tuhan. Hutangnya kok kami mengulu nami, upasat kami madiri nami Tuhan, di bagasan ngulu nami, di bagasan seminggu Tuhan, dia kaulau nami, dia ngulu nami Tuhan, keluar masuk rumah, bekerja baik secara langsung ke pekerjaan dan juga secara bekerja dari rumah, biarlah Tuhan yang menjaga dan memelihara kehidupan kami. Ampuni kami akan dosa kami Tuhan, di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari de mahita huhut papungu piliata.
Tatangyak mapiliat tatuado pon di bata martangi yang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang horo-haroroan di saluhur silegon-legon na denggan. Dohot na sa ulibasa na may lutus. Upasa tami masya na nilegon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau para saya kami pilihan on patimbulkon na rajamu. Itong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Masalam utadahami gorang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliyate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi waktu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Saya didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tuton di munabi. Amin. Amin. Hamuna ruas di huriata kadamang dainang naro di bagasan joroon marminggu suang songonima nama dohoti peribadatan secara live streaming sian bagas dabe kami nomor tugas pasahaton selamat hari minggu madita saluhutna salam sehat horas madita. Tuhan